Mũtongoi TV. Nĩnaĩkwatyo kana nĩwendee kwĩthĩwa na mũthenya wa kwaĩla. Nĩnaũkethya na naũthokya tũmanyĩthye nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo mwendonĩ wa saa 7. Masyĩtwa makwa nĩtawa Betty wa Mwania. Na twĩambĩlĩlya maũvoo maitũ nĩ kana ngavana wa kaunti ya Mombasa, Abdulswamad Sharif Nassir, nĩwavũthĩĩsya ũneeni wa ũla waĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua wa kũweta kana mbaĩ sya kĩĩmanĩ na kĩsũanĩ nĩ andũ amwe. Aiweta kana kũu nĩ kwenda kũaany'a Akenya. Nassir aineenea ngalĩko sya Changamwe kavindanĩ kala wĩthĩwa ambĩĩsye ĩngĩ walany'o wa kũnengane mbasarĩ kwĩ amanyĩw'a. Nĩwaweta kana yu Rigathi ethiũka isionĩ kĩvathũkany'o kũvũthĩĩsya ũthũkũmi wa silikalĩ ya Kenya Kwanza, na kavindanĩ kala waĩ ũtongoinĩ nĩwavũthĩĩsya imwe sya isio na kũweta kana syĩthũkũmwa kwĩanana na ũndũ syakũnie kura ũsakũaninĩ wa 2022. Nassir yu nĩwamũtũla mũtĩ Rigathi kwa kũendeesya siasa sya ũaanĩku na kĩvũthya. Hapa juzi, na unajua, marehemu Sharif Nassir mimi aliniambia kitu kimoja: "Usifanye wasiwasi wakati watu wanakutaja. Fanya wasiwasi wakati watu hawakuongelei, kwa sababu mti wenye matunda siku zote ndio wenye kutupiwa mawe." Hapa mimi niliona jamaa mmoja aliyekuwa deputy president wa Kenya alikuja hapa. Akifika hapa akasema, "Gavana wenu tumempangia, wewe na nani? Kuja na jeshi lako lote, wewe Gachagua, kuja na jeshi lako lote. Mimi nakwambia, mimi nina dua na radhi za wazee wangu na nina kura za watu wa Mombasa. Mengine baadaye." Gachagua nataka kumkumbusha, wana Changamwe, nisikizeni tena, bahati mvua. Jamaa alikuja hapa, ghafla mumekuwa cousins. Kwa Kiswahili cousins wanaitwa binamu. Ghafla mumekuwa cousins. Alipokuwa yuko katika mamlaka, si yeye aliyesema ya kwa nyinyi sio shareholders? Leo ghafla bin vu mumekuwa ma cousins. Wakati ule nyinyi sio shareholders, alisahau ya kwa hapa kuna cousins. Mimi nawaambia wana Mombasa, kwangu mimi sio cousins, kwangu mimi ni zaidi ya ndugu yule nilozaliwa naye. Hawa wana Mombasa. Ghafla bin vu wamekuwa watetezi wa Bandari. Changamwe, nisikizeni jamani. Ghafla bin vu, Gachagua amekuwa mtetezi wa Bandari. Huyu huyu Gachagua, mimi nikiwa mbunge na yeye ni mbunge, akiwa yuko pale, ulimi fidhuli kama hivi, anajaribu kuongea ya kwa bandari ya Mombasa si ya wana Mombasa. Leo unakuja kutuambia sisi kuhusiana na bandari. Shame on you. Shame on you, my friend. Shame on you. Waswahili wanasema, "Afadhali kunyeshe tujue panapovuja." Leo imekuwa ati hawa ni cousins. Wakati ulipokuwa katika mamlaka, hawa hawa ulituambia sio shareholders kwa sababu chama chetu ni OD. And for the avoidance of doubt, chama chetu ni O. Bana, sije nikawatia homa na mivua hii. Maseneta nĩmalũlũmĩĩlye mayĩtĩkĩla silikalĩ sya kaunti inengwe budget nini mwaka ũũ ũkĩte wa silikalĩ, maiweta maũthũkũmi maingĩ oyu nĩmatiũkĩtw'e na vai vata ilovia kũendeea kũvathĩwa mĩvĩanĩ ya silikalĩ nene, maũthũkũmi aa maendee kũkwama kũya ndũanĩ. Maseneta meweta kaunti no nginya inengwe budget ya mbee wa silingi bilioni 420, yĩweta vena itumi mbĩanu kũĩkĩĩthya vata wa mbesa ii kũnengwa silikalĩ sya mũtiũko. Nĩmatũla mũtĩ anyanya ya mbunge nzamanĩ vamwe ya kũmatha ũsũngĩo ĩũlũ wa ilovia ila kaunti syaĩle ũvathĩwa, maiweta mbunge nene yĩna kĩeleelo kĩvithany'e kwa kũkinyangĩa nthĩ ũthũkũmi wa silikalĩ sya mũtiũko. Ambunge mayendekethya budget ĩtavikĩte bilioni 410. We get the situation that we are in this for that chair, and I think he needs to be stuck our division of the issue of the housing levy, the enhanced contribution of NSSF. These are bills that were passed by us members of parliament. These were not costs that the county government inflicted on themselves. So is there much discussion on housing levy of 4.01? It seems that there is an understandability in terms of us agreeing on this amount of 4.01. Enhanced NSSF contribution of 6 billion, we seem to be agreeing on that. We also seem to be agreeing on the issue of CHPs. Nobody wants to go against the remuneration of our CHPs, which amounts to 3.23 billion. Annual wage increment, it is within the law. It is the law, which amounts to 3.23. Annual wage increment, again, the salary for doctors is not a matter of discussion. They have always been on strike. It's us to offer the solution. And I would not mind even if we are agreeing at a figure of around at least 440, the least 435. The issue of pending bill, as you mentioned, you know, when you keep on saying counties, the county governors are eating the money, that cannot be a solution for us not to give them more funding to be able to enhance these counties. Chair, there is budgets here of over a billion of building level 3 and level 4 and level 5 hospitals. How do you want me to think around that? There is budget here of 2 billion of going to do maternity programs in those level of hospitals that have been given to a national government, ministerial department and agencies. How do you want me to think about those? There is budget here, Chair, on doing food security and crop diversification at the grassroots levels by the county governments. It has been put here at a figure of 140 million. This is what that is in your budget. There is figure here, Chair, of drilling and equipping boreholes. Summertime, are you telling me that there are no people, engineers in counties who can dig boreholes? And in Migori in particular, even in Siaya, people cannot dig boreholes in Siaya. I will be wondering what is wrong with Siaya. There is money here, 53 million, for water harvesting programs at the county levels being given to national government. There is, and I told you, Chair, that I want to wish the National Assembly the courage to actually go and look at the budget. That 437 billion, I cannot live with myself to vacate that because it's scientifically in the budget. It doesn't affect the increment of the budget. So below 437.5 billion, Chair, count me out of the negotiation. I will do my dissenting opinion with the figures as are in the budget. I want to beg co-chair, my kid brother Atandi, and my son, Senator friend Okech, please don't go there. Don't quote broad-based government. Don't quote party ODM. Don't quote Baba. You cannot want it to be on record that we are captured by those entities. Parliament is not supposed to be captured. Not by Raila, not by President Ruto, not by anybody. Let's do our bit. Because of this honesty, I beg you, the holders of the power of the purse, 430 is nice, but we will now come closer to you by proposing from me 428, so that we move closer to conclusion. Magavana va nthĩ ya Kenya nĩmatĩsya kũthakya mũtalatala kwĩsĩla mbunge syelĩ va nthĩ ya Kenya kũmũvetanga ovisinĩ mũũngamĩi wa kĩnandũ kya serikali kana Controller of Budget. Kwĩanana na nzama ya magavana nĩ kana ĩthĩĩtwe aitũngana ĩtina maendeeo ma kaunti. Kwĩanana na ũndũ ũla wĩthĩĩtwe ayĩtĩkĩlya ũtũmĩi wa ilovia ila ivathĩawa serikali sya kaunti kwa kĩkono. Mwene kĩvĩla wa nzama ĩĩ ya magavana Ahmed Abdullahi ũtũmaninĩ wake aelesya kana maovisaa ma kaunti malasimĩkaa kũthi mũvaka maovisinĩ ma mũũngamĩi ũũ wa ũtũmĩi wa budget ilovi kwĩtĩkĩlw'a kũtũmĩa ilovia sya kaunti, kĩndũ kĩla kĩtũngĩte na ĩtina mũno ũthũkũmi wa serikali sya kaunti. We want to pay this money. I have, I think, about 130 million shillings which I have to disburse between now and end of June for bursaries. We have signed intergovernmental partnership agreements with the Ministry of Education, but the controller has become difficult, she has become intransigent, she has become unreasonable, extremely unreasonable. And she's taking the county governments through hell in accessing money. It is unacceptable. The biggest threat to devolution today is the control of budgets. There is no controller of budgets for county governments and controller of budgets for national government. Why we have to carry invoices and contracts and receipts all the way from Wajir and queue in her office for weeks to access money, I do not understand. And this is hell that every county government has been taken through. We want to be told whether we're really serious as a country about devolution. Why is it so difficult for counties to access the monies that have been appropriated for them? Yet counties are only accessing 9% of the annual budget of Kenya. We can't pay fees for kids who need to be kept in school because some government bureaucrat somewhere is making life difficult for everybody in the chain. The president of Kenya has pronounced himself in this matter. And we want to send a warning to her that as a council, we are now willing to go legal. We are willing to petition the Houses of Parliament for her removal because she has made life impossible for the average Kenyan to access county services. Nĩ kana kũĩkĩĩthya ũtheu wa mawĩthyũlũlũko maĩlu yu, ene viasala kĩvathũkany'o nĩmendekaa kũatĩĩa mũtalatala wa ũtheu kana 2021 Waste Management Act kaũntĩnĩ ya Masaku. Nĩ wĩtano kuma kwĩ Cosmas Masesi, mũũngamĩi wa wodi syonthe sya Matũngũlũ, ayenda atandĩthya kũmantha kũndũ kwa kwĩkĩa mavuti maviasalanĩ moo, kũla maovisaa ma ũthesya masoko matatonya ũveta mĩtũkĩ vate kũnyaĩĩkya ĩko kĩla vandũ. Masesi aineena ovisinĩ wake nĩwaelesya kana maovisaa ma inspectorate Matũngũlũ nĩmekwĩthĩwa maiatĩĩa na kũsisya ala matekwĩanĩsya mũvango ũũ nĩ kana kwaĩlya mawĩthyũlũlũko. Nĩendaa ũlilikany'a andũ maitũ kana twĩ na Act ya 2021 ya Waste Management na issues sya environment ya Masaku, ĩla ĩthaa ĩkũlĩtye mwene nthĩ w'onthe ũla wĩ na nduka, ngalĩ, aĩthĩla na bini o nini vau kwake nza, kenda ũkethĩla andũ ala maũma syĩndũ ndukanĩ, kana ethĩwa na ũtelinĩ kwatũmĩwa syĩndũ nĩmaia vu nza, nayo kanzũ ĩkosa vu kwakya, kana masaa ala maĩlĩte kũempty syĩndũ isu. So kĩĩ nĩ requirement, na nĩnĩsĩ, na nĩkyo ngwenda ũmatavye na nĩmatangaase kana kĩla mũndũ wĩ na nduka ethe na bini vau nza, as a requirement by the county government nthĩnĩ wa Act ya 2021 ya Waste Management, kenda tĩtetheanĩsye kwĩkala Tala itũ ĩ ntheu. Nĩtũrealize kana tũkilye twathesya mĩtao yitũ ũmũnthĩ kwakya, majioni ũkethĩa andũ mekĩsya ngeo mavuti na kwausũa. Na no nginya tũmanthe solution ya kĩkĩ, nũndũ bini ino nene iyĩsa kũwa kũũ nza wa nduka. Kwoou nĩenda ũkũlya mwene nthĩ, na ĩndĩ tũketha na inspection ya the same matukũ 19 ya ũsisya kana kĩla mũndũ nũiie syĩndũ ĩũlũ wa, nũiie bini ino nini nza wa nduka yake, tũtetheanĩsye kwĩkala Tala ĩ ntheu. Neethĩiwe naweta kana Tala twĩthaa na mĩthenya ĩlĩ ya soko within the week, which is Tuesday and Friday. So wa kelĩ Tala yĩthaa yĩ andũ aingĩ na yĩthaa na syĩndũ mbingĩ nũndũ wa mbaa syĩndũ isu sya mĩũndanĩ syonthe syamũkaw'a Tala. Na yu kĩla kĩthaa kĩ kya ũmakya nĩ kana mũndũ amina ũthoosya, mo maimanyaa ũvetanga syĩndũ isu makatia ũndũ methĩie ve vatheu. Mũndũ amina ũthoosya atiawa syĩndũ syake na ndokĩla ithi. Andũ maitũ ala me sokonĩ ngalĩkonĩ ya mboka maiũnĩ, nĩenda ũmũkũlya kwa ndaĩa, ũndũ weethĩla soko yĩ ntheu, wamina ũmbany'a syĩndũ syaku, twĩ na bini syĩkũte mwĩkye, kenda mwĩthĩwa na wĩa witũ nĩwetha wĩ laisi. Kĩla ngwenda kũassure andũ ma Tala nĩ kana tũinoa, nĩtũendeea na kumya mavuti mwena kwa mwena nginya tũ make sure soko yitũ nĩ ntheu na environment yitũ nĩ conducive kwa business owners na andũ ala meũthũkũma biashara Tala. Ũtheu is a continuous process. Ti kĩndũ tũtonya kwambĩĩsya ũmũnthĩ ũkamina. Na thĩna ũla mũnene vyũ, as much as we want the market to be clean, namo andũ angĩ mendee na ũthokoani. So na no ngumya ĩndĩ nĩtavya andũ makwa ma inspectorate, no nginya tũamũke na tũyandĩka kũũ kana vaikya ũtuva ĩko vaa, vaikya ĩkya ĩko vandũ va mũthemba ũno. Ndũkathi vaasa, nĩtũsyokethetye na maũvoo angĩ ala tũkũmbanĩsye nthĩnĩ wa mesa itũ ya maũvoo. I, Constitution shall be the new constitution of Kenya. Kĩla nthĩ yĩ mĩao yayo ya mĩtongoesya o tondũ katiba kaeleetye, na ve mĩao ĩtongoesye nthĩ syonthe kwa vamwe. Ve ũvathũkanu katĩ wa haki sya mũndũ na ũthasyo wa mũndũ. We nĩwĩsĩ kĩvathũkany'o nĩ kyaũ? Mũkamba nĩ mũndũ mũĩ mũno, na ndeto imwe wakunĩkĩla kwa ũliku syĩthĩawa syĩ nzũanĩe mũno. Mũndũ aũtavĩtye ũkungĩlĩtye ũvĩvyenĩ, wĩvithanĩtye na ũseki, kana wavĩtwa nĩ matũ kũasava, mũndũ ũsu ethaa akwilĩlĩte kĩthiminĩ na akamanya no aũteeye wia. Na nũndũ ndaamanya ĩkomasya nyamũ ya nthĩ mũthya ũa, twĩvundĩsye ĩũlũ wa mĩao kĩlungunĩ kya ũsili. Wĩ nakwa Carol wa Mũtiti saa 12:40 sya wĩoo, vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Tene, kũyaĩ laisi kwona ũsĩ mũng'alu. Andũ mavandaa makesa ũketha mbua yĩ o kw'o kwa wingĩ. Nĩ maũndũ meva ala tũtonya kwĩka twakwata kĩw'ũ kya kũĩma andũ? Ve maũndũ maingĩ. Wa mbee ũla wĩ laisi, ve tũtila twĩ nza wa moko. Malĩu ala mekaa nesa Ũkamba yu o na maimina mbua ĩmwe, kasĩla kaa twosete keĩsa ũtũng'okelya vaa kana twĩkaĩle ũũ ithyĩ mbaĩ ya aĩmi. Thĩna yu va wĩthaa ne kũ-establish kana syamba ũkwata, lakini ona syakwata yu, ũka ũkethĩa nĩsyatwaa mĩi vaasa na kũma kwĩna vinya mũno. Mbũmango nĩ syo ũndũ yĩ ndinzeo, yĩ fiber, yĩ ndinzeo. Ĩla ũyĩa yĩ mbwa yĩ syo na yĩ mũyo mũno. Yembe yake yĩtawa Kent. Kent. Kent na ũka ũkethĩa nĩ nene. Na wĩya ũkethĩa waya yĩmwe nĩ weania. Lakini yu nthĩnĩ wa ĩa apple, nĩwĩsaa maingĩ nũndũ no yĩna mũyo. Ithyĩ ala twĩkwatasya ũĩmi ta nzĩa nene ya kũmantha ilovia, yoĩ, tweteele ĩvinda yaĩle kana twĩthike nthĩnĩ wa ũĩmi wa kĩũmũnthĩ, tũkuthũke na ĩkinya yeũ ya nĩma. Kũta kyonthe vandũ va ĩmwe ĩmwe nĩ nyoo. Nũkwata at least lump sum. Ũkethĩa wĩsĩ kana kĩu kyathi na 700, kana kyethi na 300. Ene, ĩĩ. Kĩmwe depending on ndũkĩane. Kĩmwe wĩthaa ũtonya ũtata mbesa syana? Least nĩ 300 kũng'ayanĩlwa, depending on wĩto wakyo. Lakini ĩla nenũkie nyie nũndũ naĩ o wĩanĩ, ĩla nenũkie nĩneethiwe na masaa ma ũsisya syĩndũ syakwa, etha nĩ ng'ombe, ninengiwe lĩu nesa, yĩia yumie ata? Nue ũkũamũa, nũndũ ũũ nĩ wasya wa mũĩmi. Wasya wa mũĩmi nĩ kĩla Wakatatũ kwambĩĩa saa 2:40 sya wĩoo, wĩ nake Stephen Mwema, vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. We nĩwĩthĩĩtwe ũithĩnyw'a nĩ mwĩĩ kwa ĩvinda yĩasa na ũmanthĩte ũiiti na ndwaakwata? Ndũkathĩnĩke ĩngĩ. Mount Everest Nutritional Clinics nĩtũũthĩnĩkĩa mowau ta mũtambũko, ulcers, pressure, sukalĩ, mathĩna ma mbio, kũkũnwa nĩ ngoo, mathĩna ma aka kũkosa mwana, vinya wa mũndũũme kana low libido, katĩ wa mathĩna angĩ maingĩ. No ũkwatĩanĩe na matakĩtalĩ na ataalamu kwa kũthokea maovisi maitũ. Masaku nĩ kĩla mũthenya Mulu Mutisya Gardens, nyũmbanĩ ya Superstar Building, ngolovanĩ ya mbee. Ilovi no ta ũu, kĩla mũthenya lelũnĩ wa Latema Road, Lois Plaza, kũsianĩsya na Maximum Miracle Center. Meru no kĩla mũthenya Sarah Plaza, kũsianĩsya na stage nene. Wa kwambĩlĩlya, nĩtwĩthĩawa Matuu, New Thika Lodge, wa kelĩ, Tala, nĩ Nthoki House, wa katatũ, nĩ Emali Kindu Mall kwa PC, wa kana, nĩ Kibwezi PCA Hall, wa katano, nĩ Wote Morning Glory Hotel, o ĩngĩ Thika Rwambogo Hotel, na wa katano o ũsu, nĩtwĩthĩawa Embu Morning Glory Plaza, ngolovanĩ ya mbee vakuvĩ na vengi wa KCB, na wa thanthatũ nĩ Mombasa City Food, vakuvĩ na vengi wa KCB. Kwa maũvoo mbeange, neena na Doctor Munywa kwĩsĩla nambanĩ ĩĩ, 0710656565, kana 0733282849. Lilikana, walea kũtũmĩa lĩu waku nesa ta ndawa, ũkatũmĩa ndawa ta lĩu waku. Mount Everest Nutritional Clinics, kwa ũiiti mũseo. Nĩnaũthokya ĩngĩ, tũisonga na mbee nĩ kana President William Ruto nĩweekĩa saii mũtalatala wa anti-money laundering mwaka wa 2025 kũtw'ĩka mwĩao mũnene. Mwĩao ũũ na ũla ũnathakĩtwe mbungenĩ nene ta mũtalatala kana bill nĩ ndongoi ya ala aingĩ Kimani Ichung'wah wĩkwatĩwa kũlinda mavũthi ala methĩĩtwe mainenga mwanya wangangany'a wa ilovia kwĩsĩla makambuni ma mathangũnĩ kana shell companies.